Hayi mani tata mani, yintoni na wena mani? Hayi mani, ndiyacela. Yintoni tata mani, yintoni mani, ndingonwabi mani emdlini Andizuhlakula. mani. Nkosikazi, uyandazi ndizawupeta, nkosikazi. Tata, uzawupeta ntoni tata? Kunini ndakuxelela le nto uyenzayo? Nkosikazi, ndicela nje oku ka-2023, nkosikazi, yini? Tata, yinto u-2023 wantoni tata? Zinto Sentsho kaloku, endizithethayo abantwana ndagqibela besalele tata. Kulo nyaka kupheleyo, nkosikazi, ugqibela kwam, uyayazi nawe. Ngoku nkosikazi. tata sange ndikunike wathi wonele. Nkosikazi, eentwana ziyandihleka apha, zithi andiyazi kwa-2023. Tata, uyaphambanisa uFacebook wena. Sawuphula nobubhanxa bala radio tata, uTebelele uyaphambanisa wena. Utebelela Khandiyeke ndilale wena mani. Nkosikazi, utebelela kaphosisi, nkosikazi. Uyazi ukuthini ngoku? Uthi utebelele bayimpempa uyisebenzisi, iyatshona. Tata, abantwana balele mani, funa umamele sisibanga mani wena. Kunini babakhona abantwana apha, nkosikazi? Tata, undixelela ngabantwana. Abantwana balele tata, hayi wena. Hayi kodwa nkosikazi, Ndakunika kulo nyaka kupheleyo tata, sunenza idonki nawusundreya. Kulo nyaka kupheleyo nini, nkosikazi? Nini? Nini kulo nyaka kupheleyo? NgoJuni, nkosi, yabona ke. Undibona Nkosikazi, kabuhlungu. yabona ke. Ndiyabona mama kabuhlungu, awusafumenanga. Hayi mani kaloku, mamela Nosakhele. Awusafumenanga. Nosakhele kaloku, nkosikazi. Ndiyabonisa. Khawumamele. Uba ufumene tata, ndakunika kulo nyanga apho luzayo ngoku. Ye, hayi nkosikazi, kodwa ke kungcono. Ndiyaxelela. Nkosikazi, kodwa ke okuba ndiyazi ka-2023, khawuze sithandwa sam. Zintoni into zika-2023? Nditsho kaloku impahla lena. Yini, Tata, nkosikazi? kunini wandixelela ngobheta? Kunini wandixelela ngobheta? Kodwa Abantwana nkosikazi, sebeyazi le nto. nkosikazi, awuyicingi wena uba uyandilambisa wena? Ndiyakulambisa ntoni tata? Yho. Tata, ndiyakulambisa ntoni? Andipheki apha endlini. Nditsho kumhlaba ongezantsi, kumhlaba ongezantsi. Ndihamba apha kule ndlu. Hayi, Xolela uyabona kusisi. ke. Uyabona ke.